My people, my people o, make una come follow me see wetin person dey do person o. Make una see wetin fellow human being dey do to their fellow human beings. This one, Chirika Mbia no dey. This one na real. They say if breeze blow, fowl nyash go open. Judy Ekwensu, your nyash don open o. The man don finally come out, my people. Hey, hey. The man is finally here. I knew it. I said something is wrong somewhere, but I can't seem to figure it. You no go fit deny this one. They must carry you to the Igwe palace. This one, she need to be invited. Even you open mouth, you no gree close am. The God of Queen May, imekwara ọzọ. The God of Queen May is always doing it for her. The God of Queen May will never allow her to go in shame. The God of Queen May, he keep on exposing Judy Ekwensu one after the other. My people, una see May Edochie, the way she dey pray. Ha, I pity for that woman. So na wetin you dey go through for 7, 8 years be this. So they have been doing juju to dey hold you back. And maybe this woman for don blow pass like this. And maybe this woman pikin for no kpai. Judy Austin has been doing juju so that she go sit down, she go dey look, my people. People wey e follow work, they are beginning to come out. Ooh. Hey! People wey Judy Ekwensu follow dey do something, they are beginning to come out one after the other. They said they are not going to keep quiet. Let them reveal the truth once and for all. There's no need of pretending anymore. On his own, no, nobody invited. And I go tell una the whole story the way it happen. My country people, before we go enter this matter, I greet and I salute all of una. According to una time, una location, where una for dey watch me right now, this video wey I wan do so, share am woto woto. Share am woto woto, so that people wey dey for this life wey no believe say juju dey happen, make dem for know say juju dey exist, because some people is still doubting it that, "Abeg, juju no fit catch me." Juju can catch you. I know that this confession is medicine after death, but it's still good for this man to confess. So share this video. If you never subscribe, beg, I beg, I beg, follow me, subscribe. If you dey watch me from Facebook page, press the button that said follow. This Yul Edochie matter is very, very interesting. If you see, we have been calling on Pete Edochie or any member of the family to come and grant interview. Tell us why this matter dey go like this. Finally, finally, Pete Edochie came out, come talk his own side of the story. But the main person that we are waiting for is May or Yul. That's the two people we are waiting for to really tell us wetin happen. Not be even Juju Ekwensu. Juju Ekwensu is a gold digger. Judy Ekwensu is what they call opportunity come but once, grab it. The opportunity he saw on Yul, so he used the opportunity to grab it. Greediness, come join am. So for those of una wey don already sign up on membership, I say thank you. For those of una wey never join for membership, please join our membership. If you dey watch my video before or you just come across my video for the first time, you never subscribe, you never follow on Facebook, please subscribe and follow us on Facebook. Put on your notification bell always. So anytime when I put any program, you go dey among the very first wey go see am. Follow us, dey share our video, dey like our video. Now, Pete Edochie come out, come talk his own side of the story. He say he no know say his pikin go pay bride price for second wife. His pikin no tell am say he see second wife. Na as we see am surprisingly, na so he take see am. He say even when the pikin dey contest for presidency or governorship, he no know, na paper him for know. Now, make una listen to me. You believe am, you no believe am, I believe am, I no believe am. It's not going to change anything right now. I know some people is upset saying this thing wey this man dey talk is medicine after death. It's late. He's supposed to make this interview last year, not even this year. So for him to come out to dey tell us now, it's already late. He dey come do this interview because him himself don go beg May personally, and May said, "No, I am not going to marry your son anymore. Enough is enough. I've had enough and I had enough. I can't deal with your son." Okay, make una dey listen to me o. Make una for see wetin person dey do person o. Now, after this interview, Judy Ekwensu, the gold digger, was not comfortable with it because she feel that Pete Edochie dey support May Ikandov and blaming his son for bringing a second wife. But if you ask me, I don't see any reason wey Yul take go bring second wife. No reason, no explanation. Because if wetin Judy Austin and Senator Pete Tole dey talk about May is true, Yul for not supposed to dey with May up to today. He supposed to don leave am long time ago, even before getting belle for Judy Austin. Judy Ekwensu, we know you. We know why you carry belle put for Yul, because you think say Yul go win for the presidency election wey you wan do. You want to be the other lady wey go dey follow am everywhere like secretary or PA. We know. We know you are desperate. We know you are a gold digger. We know that you are husband snatcher. We know say you be joy killer. You know say you be home breaker. We know say you be cheerful giver. We know say you be liar. We know say you be devil. We know say you be Jezebel. We know you. So today, put yourself for one corner, pack you off for my corner, not get your time. Because home breakers like you, I don't talk about you. The reason why I come out today na the confession wey I hear. They said this morning, Pete Edochie and the children, they dey do their own family meeting, minding their own business. A native doctor came and knocked on the gates, said he want to see Pete Edochie himself, that he has a confession to make to him, just to free his own mind, that his conscience don dey judge am because he no know say na Pete Edochie. He say he sit down on his own jejereje. Children dey play with WhatsApp. Now make we always dey tell am say share the video. If you share the video to me, I share am for all my contact. My contact share am to all his contact. Una no know where e dey reach. Native doctor grand pikin when he come visit am, he come dey play video of us for his phone. Dey listen to am. Is a that lady. She just new got married. So they was calling Judy Austin husband snatcher and a home breaker. I don't know if na my video or any other person video she was watching. And he come say, "Grandpapa, come and see wetin person dey do person." Say, see this woman so. Na he break this person marriage, take his husband and kpai the pikin. Now the native doctor come say, "Ah, I know this woman." Now his grandfather come say, "How you say no?" I say, "Ah, she don come my shrine before. See, see, see wetin she tell me." Now he say, "What? You know her?" Now the man come say, "Yes." Him father-in-law, na me do juju for am. Say make dem sit down dey look. Anything wey she talk, make dem for dey support am. Now him grandpa come say, "Daddy, grandfather, I will carry you go and tell Ebubedike." Now he come say, "And na Ebubedike be the father-in-law?" He say, "Yes." "You no see the picture?" He say, "No, he no see the picture." He no call their name. He say, "No, no," he no call their name. He say, "Get as they take do the thing for the middle of the night." The picture wey he bring, say the picture wey he wan tie, tear am, pack am inside pot. Him no look am. So Judy Austin tear these pictures, both May, both Yul, both the papa, both the mama, four people picture na he bring. He tear am, put am inside pot. He come cast the thing inside. Now the pikin come say, "Ah, grandfather, I must carry you. Their place is not far from here. I dey drive. I come holiday, come rest. I go carry you, go give Ebubedike. Make you confess by yourself." Now him papa come say, "No problem. So far my conscience will rest, and I go spoil the charm." So now wetin happen? The woman now explain everything to the grandfather. Grandfather come say, "Ha! Innocent woman, which is May. Hey! Ewo! If I confess, the juju will spoil. But if I keep am to myself, the juju will not spoil. So I need to confess for one of them." Now the girl come say the best person to confess to when he go close to you is Pete Edochie, because you no go see Yul, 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 because Judy Austin is always with him, so he cannot see chance to confess. And he cannot travel to Lagos to see May. The closest person for you is Ebubedike, and their village no reach 20 minutes drive. Because the person na from Anambra. Hey! Now make dem say Anambra people get bad juju. I think say people dey joke. Hey, wo! They say the man juju no be here o. Nowhere Judy Ekwensu never visit. Now he come carry am. E come reach Ebubedike house, na dem knock for gate. As dem knock, e dress as a native doctor, na e say Ozokwa. Everybody come comot for inside house say, "Who be this?" Na e come say na e be Ngbalagu Gbachara Uzo Okuta Ogu one. Osofia native doctor wey dey dey for so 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 village. Dem come say, "Yes, you are welcome. How can we help you?" E come say, "I dey here because of Judy Austin." Na e say, "You mean Judy Austin, the gold digger?" E say, "Yes, the one wey dey live with your son." Na e come say, "That boy is my last born." He said he know. My daughter don tell me everything, but I need to tell you my side of the story. E come say sometime 4 years ago. Hey! My people, no be today o, for e own hand o. He said this woman came with a lot of money. He gave her a lot of offer. He offer him so many things that he cannot say no. And he tell her say the man wey dey marry am now, wey two of them dey live for Enugu. He say the man too love his wife and his children. He's always going to Lagos, to Lagos, to Lagos. He no dey pay attention with am and to his family. He want make the man pack all the attention wey he get for May and her children, make he pass am to her. He say, but he get a problem. He said the father-in-law will never support for the son to marry her. So I want make you tie the father-in-law mouth, tie the mother-in-law mouth, tie Yul Edochie mouth, tie May mouth, so that they will be the seeing, they no go dey see. You think they are looking at you. You think they are seeing what they are doing, but they are not actually seeing what they are doing. He say make e do May. If May see Judy Austin and Yul, they go dey kiss, but May go think say they dey talk. That May will not see what is happening. Everything wey Yul do is okay for May. Say make e do am. And everything wey Yul ask May, say make e make sure say May give am. Because wetin he want, he go ask Yul. Yul will now ask May. May will now transfer the money. Any lie wey Yul lie to May, he say make e make sure say May do am. And nothing he go dey hear or believe from any other person, only the one wey Yul Edochie tell am. And Ebubedike, as he dey see am, he go dey love am. Ebubedike go dey fall in love with her. He go dey front around him, and Ebubedike no go talk. Na the man come say, "Ah, no problem." But he no call say na Ebubedike, but he say, "My father-in-law." And the woman offer him so many things, including down below. He say when he see the bobby, he come dey shake. He come be like say he wan piss for a trouser. Na he come say this offer is too much. I cannot refuse it. Na he say the four people wey you want make they fall in love, make they love you. So they go see you, they go dey ment. Anything wey you talk, they go dey do. Tear their picture and put here. Na he tear Mommy Josephine picture, he put am. He tear Ebubedike own, he put am. He tear May own, he put am. He tear Yul own, he put am. Na make you see say May Edochie no talk one day. Until God come say their cup don full, go and confess. Una see wetin person dey do person. Una see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Eweleke. Bonsha! Judy Ekwensu, the Otuere Tuere of the highest order. Mama Akamakangwa to your mother, Evelyn, Evelyn Mogalo. Akwaga Kwaga woman. Otuere Tuere woman. And when she dey come, she was not alone. She came with her mama. And mama tell her say, "Do where this money for dey come for? There is more coming. If the thing work, we will bring more for you." Na the man come say, "No problem. Tear the picture, don show me." Na they tear the picture for the pot. Na he say na the pot I carry come give you so to break am. All of una eye go free and open. Na Ebubedike come tell am say, "You do well when you come, but it's too late. My eyes have opened." Na the man come say, "From my own side, your eyes is not open yet." Abi Ngbalagu Gbajorugu Ujo. Osofia one of Okoneshe from Anambra. You are still tied. The pity of your son is still dey touch you for heart. He said you are not free yet. You are trying to free yourself from the bondage, but you are not free. And this is the pot where your pictures and destiny is. I don't know how many places this woman don go, but fear the woman. She's not ordinary. Immediately you see her, anything wey she ask you, you go do for am. She get many eyes. The paint wey dey paint im mouth, juju dey. The eyebrow wey dey use, juju dey. Her tongue is already marked with seven blade on it. Anything wey she ask you, you give. Anything wey she ask you, you do. So she's not ordinary. You are not free yet. You and your wife are not free yet. Una still dey under her. All of una dey under her foot until I break this thing. Now Ebubedike say, "Break it!" Now the man hit her for ground. Now he break am. Minus one. I don't care how many places you don go, but minus one. This one is exposed already. Everybody don know am. My people, I go draw my curtain cover here. I go end the matter here, and we go start am from here. I go tell una the reaction of Juju Ekwensu when he hear. So Sophia, when I go watch those of Anambra, don reach Ebubedike compound. Her reaction will share this video. All the native doctors are beginning to come and they are exposing her. Share the video. And I'll see you now for my next video. Thank you and God bless you.